aventuriers, mon frère Vaza et moi-même, nous sommes dans le tunnel. Ouah, ça tourne dans tous les sens. Attention, attention à l'atterrissage. Oh, oh dégueu, Vira. Oh, j'en ai plein la bouche. T'as de la boue partout. Tu es bien plus gentil que ton grand-père. Chico! Personne ne venait ici parce que les gens du coin disaient qu'ils jetaient des sorts. Cette figurine, ça doit être moi. Et celle-là, la femme poisson, c'est certainement la femme de la rivière. Qui ça? Ta grand-mère, Mina. Ici, on l'appelle la femme de la rivière. C'est l'origine de la malédiction. Comment ça? J'ai jamais entendu parler d'une malédiction. On raconte que ton grand-père a haïssé la rivière depuis qu'il lui avait volé sa femme. Sa haine était telle qu'il a lancé un sort pour assécher la source et c'est pour cela qu'il n'y a plus jamais eu d'eau dans la vallée de Saronco. Quoi? Mais on a de l'eau. On en a toujours eu. Qu'est-ce que tu racontes? Vous, oui. Mais les autres, Rosa? Les fontaines du village, est-ce que tu les as vues fonctionner? Elles sont asséchées. Mais ce sont de vieilles histoires. Il n'y a que les anciens qui racontent ces légendes. Mais alors, la cruche que tu avais sur la tête quand tu es tombée, tu l'utilises pour aller chercher de l'eau? Oui. Il y a une source qui se trouve à 2 kilomètres d'ici. Je me doutais pas de tout ça. Il m'a jamais rien dit. C'est la réalité, Rosa. Je ne sais pas d'où il tire son eau ni comment il s'est débrouillé. Je sais juste qu'il ne la partage avec personne. Mais toi, tu crois quand même pas à ces bêtises, non? Y a aucune malédiction. Oui, il sculptait des petits démons, mais c'était qu'un passe-temps. Écoute, je ne crois pas en la sorcellerie, mais je crois que tout ça est l'œuvre de ton grand-père. Maintenant, tu sais pourquoi il n'était pas apprécié. Je vous conseille de m'appeler Madame Glask, si vous tenez à la vie. Tester les produits. C'est ce que je préfère. Bouge de là, vermine. Ne pense pas. Agis. C'est mortel. Que leur mort vous hante. Soit ils sont avec moi, soit ils sont contre moi.